Ranjes á miðjunni, sækjaravöldin, hann er ótrúlega snöggur og snarpur en hefur hins vegar átt við einhver meiðslega stríða en verðist nú vera í fínu formi. Kemur þetta út á Andersson en bakka núna því að Ljubomir Ranjes sótti þetta á vördinu, nú bendir hann upp í loftið og við... Og Alexander þannig að hann er komið með einhverja 12 bolta í markinu, hann Petr Gensel. Þetta auka kast á Íslendinga. Sverrir verður að passa sig. Svíjar eru eina þjóðin sem hefur spilað á öllum heimsmeistaramótum frá því að fyrsta var spilað 1938. Og það náttúrulega er þá eiginlega bara blaðbrotið í handknattleik sögunni ef Íslendingar slá Svíja hér út og komi í veg fyrir að þeir komist á heimsmeistaramótið. Líðan Vakkvá, þeir að leita mikið á þetta stundina. Ranjes og Sverrir nær hann að brjóta honum og stöðan. Ut með hendur, segir Alfreð. Nýtt, sem er þurftur. 24, 24! Jarðaför Svíja grílunar fer fram eins og auglýst var. 24, 24! Og stingar! Samanlægt með fyrir Eldamarsmanni tappa með einu marki í dag. Þeir sigra samanlægt með þriggja markamun og leggja Svíjar eftir í þessum tveimur ótrúlegu leikum. Hér er varnartrölli Sverri Björnsson. Jæja, Sverri, það var nóg að gera í dag. Heldur betur maður, en þetta er svo skemmtileg með það. Þetta enda svona, berjaðast á fullu og uppskera sérni í framhaldinu því þess að við áttum bara sannlega skili magnað. Mjög ræður þetta. Ég held að mannskapurinn í höllinni hafi verið alveg hreint kominn með magaverk lengi vel þarna. Þið mistuð aldrei vonina. Nei, við heldum í þetta allan tíman og alveg hafa búin að leggja þetta bara upp alveg 100% og við vissum alveg hvað á hverju áttum vona á og við vissum þetta verið mjög erfitt en aldrei gerst upp, við öllum að vinna, þetta átti að vera hátíð og það verður það. Þetta er feiknalegt afrekt því Svíjarnir voru svakalega erfiðir í dag. Þeir voru mjög erfiðir og við bara hungrið var kannski meira í okkur. Við lögum ykkur inn aðeins úti í Svíþjóð og við heldum því bara áfram mér og þetta var bara gaman getur maður sagt, þetta er bara ólýsa. Og nú er framöndan heimsmeistara keppni hjá kallinu og hlakkar ekki til? Ég vona ég komst í liðinu, það er að stanna. Ég segi bara gangi vel. Takk að þér. Klæn sem byrjar innadóminni, Klæn frábær leikmaður, hér er Kim Andersson, Svíin sterki og vörninn tekur þetta. Það er Sverrir, okkar maður sem að hyrðir þennan bolta. Þá Stefan Löfgren. Og hann býst hér í gegn, en Sverrir, okkar maður, hann brýtur á honum. Já, en hann er greinlega nátt sér og þá er það Karabatits, en auka kast, Nikola Karabatits, líkil leikmaður landsliði Frakka. Og það er Sverrir Jakobsson, beint frá Akureyri, sem tók hann þarna held honum fölnum. Og Karabatits, og býður við Löfgren, en brotið á honum, Sverrir. Það er hérna að högga á Dúlan, en það er nú í lagi, hann vatna sig á því. Sverrir Jakobsson, það er pott hérna. Þetta kast. Í sóknina, Íslendingar berjast. Og þeir eru í vandræðum með sóknarleikinn, en dómararnir sá eitthvað athugavert við þetta og dæma auka kast. Kiku, Abalú og Sverrir, frábær vörn, glæsileg vörn hjá íslenska liðinu. Frakkar reyna að finna glufur, en það gengur ekki. Og sjáuði, það eru grimmir, Sverrir brýtur. Hún gengur miklu, miklu betur núna heldur en í fyrri hálfleik. Það var að Karabatika. Þá þurfum við bara að taka áðum í vörninni, okkar menn. Þeir leggja hér Evrópumeistara Frakka að velli í hreint stórkostlegum leik. Einhverjum besta leik sem að ég séð íslensk handboltalið spila. Þurfum að vera á tánum allan tíman. Því þeir refsa okkur um leið og við setjum á hælunum eða bíðum aftur að 6 metrum. Það er alveg ljóst. Við vorum átt að spila náttúrulega. Vörð sem var náttúrulega meikar engan sens, sko. Það var alveg út úr kú stundum, sko. Þetta var bara að fara út og vinna geðslega bara að drepa, sko. En þú veist, þetta var að virka. Og akkur er breytingur sem virkar. Liðin voru náttúrulega fann að vera hrædd við okkur, sko. Því voru það grimmir og vorum við það sjálfstraustu verið í botni, sko. Mér er orð svart, aldrei svart. Íslendingar spila til úrslit.
Þannig að Íslendingar koma framalega á móti þeim, það mikilvægt. Og inn á línuna þarna. Dæmtu aukakast Sverri Jakobsson. Sjáum þetta. Línumann inni. Tomita. Það vörninn sem að búa þetta til. Frápa varnarleikur hjá Íslendingum og hér stelur Alexander Boltanum eins og hann búin að gera nokkuð sinnum á mótinu Sverri. Alexander og Sverri og hann skorar! Sverri Jakobsson skorar sitt fyrsta mark á þessu móti. 12-2.